Bu dispidida Foi kel dia ki bu parti ki tudu muda Foi kel dia ki bu parti Éra últimu xavi di nos dos Bu dispidida Foi kel dia ki bu parti Éra novu xavi pa nha novu luta Bu dispidida Bu dexa-m sen nada Éra mi ku nha mininu txaskan. Mantenha Cristina. Saudason, modi ki bu sta? Ta dretu. Tudu trankuila? Sim. Benvindu mosinhus pa más un nunbru di podcast Djuntu Nu Pode. Nu sta li na nos ispasu djuntu. Oji nu tene nos konvidada li sima nhos obi, Cristina Rodrigues. Un minina ki ben la di. Boa Entrada. Boa Entrada. Minina di Boa Entrada ki ben li pa ben partilha ku nos un bokadinhu di si vida, un bokadinhu di akilu ki el ten feitu pa nos sosiedadi, pa nos komunidadi y sobritudu pa komunidadi online. Pamodi gosi li nu sabe ma nos vida é ka so offline, ma nos ten, nu ten kel vida offline, ma nu ten kel vida online. Nton Cristina tanbe ten kel dos. Vida la ke ta leva ke ta ben papia-nu li un bokadinhu. Cristina, papia pa nos gentis la bo é kenha? Bon, sima bu fla mi é Cristina, mas ami N ta konsidera ainda un joven en konstruson. Pamodi ki N ta fla en konstruson? Pa inda inda sta txeu di konstrui, inda sta txeu di N odja y ta bai pa kaminhu ta kumesa ta konstrui poku poku. Nton ta senpri ta uza kel tema li ô kel lema li, ami é un joven en konstruson. Izatamenti. Abo é un joven en konstruson y na bazi di kuzê? Na undi ku ta bazeia pa bu ileva, pa bu konstrui bu propriu pesoa? Kas ki é asons ku ten ku ten stadu ta faze ki bu ta xinti ma ta proporsionau kel dizenvolvimentu pesoal la? Últimus ténpus é un kuza ki N ka daba mutu inportánsia pa el, pamodi sénpri N ta fladu el, sénpri N ta fladu el, má N ka mutu da inportánsia. Foi é poezia, né, ki ki N ki N sta ki N atxa ma el ki sta ta konstrui-m, pamodi foi el ki tra-m di un monti kuza. Foi el ki faze-m akredita na mi, foi el ki leva-m nha autostima. Foi el ki faze-m inkara públikus. Nton, poezia é nha konstruson. El ki sa ta poi pesoas konxe-m, el ki sa poi pesoas sabe ken ki é Cristina. Na kuse ki abo bu ta inspira? Kal ki é bu inspirason, bu maior inspirason? Nha maior inspirason é nha fidju. Bu ten un fidju? N ten un filha. Un filha, ok. El ki é nha maior inspirason. Nton, mésmu pa bu skrebe kes puemas ki ki dja bu kumesa ta fala-nu di el li, bu ta bu ta inspira nel tanbê, ne? Alguns puemas ki N ta faze, N ta N ta inspira nel. Má sen al otus, N pode inspira na sosiedadi, bazikamenti na kuzê ki ta pasa na sosiedadi. Nton bu ten un leki di tema, di temátikas ki bu ta ki bu ta aborda na bus temas. I krítika sosial, sera ki bu ta ten stadu ta faze algun krítika sosial na na bus skritas? Dja, nha un dus nhas primeru aprizentason ki N faze foi na 265 Talk, ki N foi konvidadu pa Edi, i foi un krítika di sosiedadi. Ta bazeia na violensia, na drogas, na marxas sen soluson, entri otus kuzas. Ok. Bu ta ten, bu ten algun strofe si bu ta lenbra bu pode dexa-nu ku el? N ten un ki ta fla e droga. Droga e foi maior vísiu di nha vizinhu. E álkol? Álkol oxi sta torna un publisidadi di luxu. Uns ta publika pa ser luxu, otus ta publika pa ser un vandalismu. Uau! Uns ta publika pa ser luxu, otus ta publika pa ser un vandalismu. Kel-li na sentidu di kuzê? Di ki alguns sa ta promosiona kel-la Yeah. i kes otus sa ta luta kóntra, ne? Yeah. Ben fórti. Agora, i situason é kuzê? É pa nu diskubri di ki ladu ki nu sta. Pois. Bu sta di ladu ku sta promosiona, bu sta di ladu ku sta ta Yeah. luta kóntra. Pois. Pamodi álkol é di kes, álkol i drogas é di kes maioris distruidoris di nos sosiedadi oji en dia. I mesmu na sosiedadi kabuverdiana dja nu sabe, dja nu sa ta odja tudu kila. Nton, i ami desdi ja N ta insentiva kontinua ta skrebe na kes sentidus la di nu toma konsiensia di kes di kes i ami N ta fla N ta fla prublemas ne di kes prublemas sosiais la pamodi é prublemas ki anos nu ten ki ta luta kontra i luta kontra si un sta ta flaba ma bu fidja ki é bu inspirason ta kumesa desdi mininu desdi kriansa ne. Pamodi ki abo bu skodje kel kel ala la, kel manera di leva bus bu pesoa? Pamodi ki bu bai pa poezia? Pamodi N atxa ma é la ki pesoas pode obi-m. I oji en dia nu ta fala di várius formas i pa mi poezia é un forma ki N atxa di pesoas obi-m. Si N fika so dentu kaza ta fala, abo bu ka sa obi-m, é so nha familia ki sa obi-m. I nton N faze kon ki N bai na puezia pamodi N sabe ma atraves di puezia nha palavra sa toka monti pesoas. Nton pur isu ki N bazia na puezia. I puezia tanbe foi un di kes tema N pode fla-u ki ki faze-m inkara alguns kuzas pamodi mi era un kriansa tãu fitxadu ki N ka ta konsigia falaba nau pa un algen a non ser skrebe. Nton foi di la ki N kumesa ta skrebe i tudu kes kes kuzinhas di kriansa, tudu kuza ki pasa bu ta skrebe na un papel. Nton foi di la ki N kumesa ta faze. Nton foi mesmu desdi mininu? Desdi mininu, ya. Bu ten alguns puemas desdi mininu ki oji bu ta le bu ta lenbra di kes tenpu, bu ta daba kes eru na palavras, kes kuza li? Ya, tipu, mo ki ta fla, skrebe en si N ta skreveba dés mininu, mas nunka N pui na kabésa ma kel-li é un puezia. N ta skreveba di kuzê ki N ta pasa, di burling ki N ta pasaba, N ta N ta skreveba di kuzê ki N pasa na skóla. I através di kel skritura N ta alertaba nhas pais, pamodi N ka ta flaba ku ason, N ka ta flaba ku boka. Nton, através di kel skritura nhas pais ta odjaba kuzê ki sta pasa ku mi. I N ta atxa ma puezia é un terapia pa mi. I bus pais ta leba bus skritas nton? Ta leba, sin. Di vez en kuandu ta leba. Ta leba. I mas kumentariu ki di kes kumentarius ki mas markau di di bus pais, bu ta lenbra di algun asi ki bu podi flanu li sin? Ki mas marka nhas nha pai ou nha mai foi un frazi ki N skreveba ma N kria tudu menus sofreba. Sofrê ben tipo, ya, N ben di un família nobri, é klaru ki bo kriansa bu ta odja kuzê, bu sa odja kuzê ki sa ta falta na kaza. Nton, através di nha skritura, nhas pais konsigi odja ma N sa ta inxerga para alén di ser un kriansa, N ta inxerga para alén di un kuzas di algen grandi, N sa ta inxerga. Nton, foi di la ki N marka nhas pais, es ti. Mas kuidadu ku alguns kuzas. Ok. Nton es es foi kes pesoas ki insentivau logu na komesu, ne? Nha pai é un dus. Exatamente. I bu ka tevi nun ningen asi ki propou pa pa djudau lansa bus skritas? Por enkuantu nau. Por enkuantu nau. Nton nhos ki sa ta sigi li, nu tene li mas un mas un puetiza, mas un pueta li di nos tera ki meste di promoson, ki meste di sobrisai na nos sosiedadi, ki meste odjadu. Pur isu, si nhos ten kondisons di djuda, kel-la é muitu bon, pamodi nu tene txeu jovens li, dja nu trazeba li Robson Son di ultimu bes, gosi nu sta li ku Cristina Rodrigues, ki sa ta mostra kel inpenhu, kel forsa na skrebe, na expresa através di palavras ki nos tudu dja nu sabe ma eskrituras, ma skrebe nu sa ta dexa un legadu, nu sa ta dexa un stória, nu sa ta konstrui un stória. Nton, nhos ki ta sigi-nu, sta li Kristina, si nhos ta puder apoia Kristina, nhos apoia, nhos entra en kontaktu ku Djuntu, ki Djuntu ta ta ter di Kristina, nu ta ba ta organiza, nu ta odja manera ki nu pode fase. Agó Kristina, bu fla ma bu bus puemas ta dibrusa sobri várius kistons, ne? Tantu krítika sosial komu otus temas sima amor, pas. Agó, bu podia dexa-nu ku algun algun puema asi brevi so pa nu xinti kel kel don ki bu ten dentu di bo? Ten un puema ki N gosta txeu, ki axu ki kel ki nu sa ta vive oji en dia, ki é dispidida. Oji en dia, Acho 10 no meados de 2022 até 2024 um, sa ta ser txeu despedida. Então é um frase que N kria, um poema que N kria Ok. pa N partilha ku nhos. Partilha, nós nu sa ta spera. El ta fla si, Bu despedida Foi kel dia ki bu parti ki tudu muda Foi kel dia ki bu parti Éra últimu xavi di nos dos Bu dispidida Foi kel dia ki bu parti Éra novu xavi pa nha novu luta Bu dispidida Bu dexa-m sen nada Éra mi ku nha mininu txaskan Bu dispidida Foi kel dia ki bu parti Éra últimu dia di nos tres Bu promete-m ma nada ka ta sipara-nu, mas infilismenti imigrason foi nos siparason. Bu ka dexa nen mes finda pa bu prova ma iluzon di imigrason é más forti ki amor ki nu konstrui. Bu dexa-m sen nada, mi ku nha mininu txaskan. Inda pa dizaforu, bu dexa-m kunpanhadu ku 3 irmon, amor, fé, speransa. Fé móre kel dia ki bu dexa di liga-nu. Amor móre kel dia ki bu txoma ki bu fla ma bu ka sa xinti más nada pa nos. Resta speransa ma un dia ma tudu pode muda. Mas infilismenti speransa sufri grandi trauma. 5 anu dipôs bu volta ku bu novu família. Bu dispidida é nos angústia. A imigrason. Isso é forte. N ta kridita mi un kuza ki i kantu ki N faze-l txeu algen fla si, ah foi u ki bu vive. Mas nau, é ka u ki N vive, é u ki un monti pesoas sa vive. Pamodi ten un lema ki senpri es ta fla, ah puetas óras ki ta skrebe es es é txeu sufridor, é kuza ki es pasa ki es ata skrebe. Nau, N ta kridita ma pueta es ta poi na lugar di dos vida. Es ta sufri pa kel otu. Es ta. Dos ou mutu más. Ou mutu más, sima bu fla. Nton, kel ki N faze li é ka pa mi, i é ka u ki N sta vive. Ami ten stadu senpri óras ki N ta faze alguns kuza, N ta pui nha kabésa. Pamodi N ta inxerga la fundu, la fundu mésmu, N ta inxerga kel dór di kel algen. Nton, é ka pa mi, N faze pa kenha ki sta ta pasa na kel mumentu li. I oji en dia nos tudu, kuazi maioria di pesoas sta ta pasa pa un dispidida tipu isu, tipu kel ki N fla li. Nau, é ben profundu pamodi é un temátika ki nos tudu kabuverdianus ta tokanu pamodi nos tudu nu pasa pa kes mumentus di dispidida. Pois. I imigrason ten stadu ta dexa txeu txeu kurasons mesmu partidu, txeu kurason i ten stadu ta sipara pesoas, sta ta sipara pesoas. Nton kel-la é un puema ki N ta fla-u parabéns, parabéns i é txeu profundu, é txeu profundu i ta toka-nu mesmu. Obrigadu, kel-la ki nha intenson. Ya, ta toka mesmu i ta faze-nu pensa, ta faze-nu pensa pamodi si kalhar tudu mundu ka. Ka gosta di dispidida ne, ka gosta di di odja algen ke ta ama ta ta parti, ta bai. Mesmu ke imigrason, mesmu ke morti, mesmu ke kualker dispidida, nos nu ka gosta di dispidida. Prisizamenti pamodi anos nu gosta di kel ki nu ta ama nu gosta di tene djuntu ku nos. Pamodi nu ta nu ta xinti dretu djuntu ku el, nu ta xinti amadu, nu ta xinti filis. Nton kel é un é un tema bon. Ka sabe, é simplesmenti tokante, sabe? Simplesmenti tokante. I na tudu kel-la, dja nu fala di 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 kantu di kantu aspektus, ne? Mas tanbe bu ta bu ta aborda, sima N fla, bu ta aborda aspektu di di amor. Na na konversa bokadu bu stevi ta fla ma sosiedadi tene falta di un monti kusa. Nton, si kalhar N fla, nton nu ta papia di amor. Abo, pa bo, modi ku ta odja vivensia di amor na nos sosiedadi di oji? N ta atxa ma kuze ki, non bazi kel ki mi N ta pensa, N ta atxa ma e kurtison torna moda. Amor fika fora moda na nos sosiedadi. Pamodi ki N ta fla si? Pamodi Oji en dia nu ka ta para pa nu pa N konxe-u dretu, pa bu konxe-m dretu. É logu bai profundu. Óras ki N ka konxe-u dretu i N ta kai na disepson. Dipôs, nha últimu palavra ki N ta fla-u, si N sabia N ka fazeba tal kuza ku bo. Mas primeru, txiga na algen, sabe ken el é ô ô. Konvida-l un lugar spesial, nhos konversa, konxe se dor, konxe. Dipôs bu ta txiga la. Pa mi, amor ta kumesa a partir di la. A partir di toki di un mon, a partir di un ajuda, a partir di i kualker kuza. Pamodi ka ten kuza más sábi ki amor. I mi N gosta fala txeu di amor. I ami N ta ama, N ta ama no, mi é super apaixonada. Pa mi, não, só pa mi i pa pesoas. I mi N ta sufri, i mi é txeu sentimentalista em relason a odja pesoa si, di un momentu inda foi delikadu. Delikadu. Nton, amor sa falta txeu na nos sosiedadi. Amor é si tudu algen bai profundamenti pa amor, bazia kel palavra amor, ta odja ma nos en sima nu meste studa txeu sobri amor. Txeu. So nu é nos volta. Prova viva na nos volta. Nu odja pôr do sol, un strela la, kel-la tanbe é un amor. Nton, pa mi, amor é tudu. Interesanti. Interesanti, pamodi onti nu stevi ta toma un banhu di mar na Boka Tardi i nu staba la ku alguns kriansas ki staba la ta banhaba dipôs N poi ta kistiona-s. N poi ta fla-s i, Odja, abo ta kridita ma kel agu ki sta déntu di el li ma é Deus ki faze-l i ma Deus sta na el? Kriansa fla, Sin, N ta kridita. N fla, Bu ta kridita ma kel ar ku a ta respira, kel séu ku a ta odja li ma Deus sta la? Sin, N ta kridita. N fla, Bu ta kridita ma kel lua ku a ta odja, bon, lua staba li. N fla, Kel lua ku sta ta odja la, bu ta kridita ma Deus sta la? Sin, N ta kridita. I dipôs N fla-l, Bu ta kridita ma Kel bu irma ki sta djuntu ku el la, kel bu kolega la, bu ta kridita ma el ma ma imajen di Deus, ma Deus sta na el i ma bu ten ki ta ruspeta-l sima un Deus? El fla, Sin, N ta kridita. N fla, Ok, la N pega-l N da-l un murgulhu asi. Pois. N da-l un murgulhu. Kel-li é na sentidu di kuzê? Di kes kuzas ki nu ta resebe ki nos nu ta atxa ma é gratuitu, alvês nu ka ta rekonhese kel dedu di amor ki sta na el. I nos nu sta ta respira ar li sin sin, mas nu ka ta rekonhese ma é puru amor ki nu sta ta respira. Ma é puru Deus, ma é Deus ki sta ta li ta ta doa pa nos. Nton kel-la é txeu é txeu interesanti. Mas voltandu un bokadinhu na na kilu ki bu kumesa ta fala di di amor, bu kumesa ta papia na kurtison. Nau, ka bu ri pamodi kurtison é un kuza ki sta na moda. Ya, sta na moda. Sta na moda, mas kas ki é konsikuensia di kurtison na bu perspetiva? Pa mi, konsikuensia di. Ô, ô, si kalhar primeru fla kuzê ki é kurtison, pamodi N ka sabe si tudu algen ki ta odja-nu tene Pois noson. ka. Bon, ami na nha pontu di vista, pa kel ki N ta odja, kurtison é óras ki Bo bu sa ta limita sertus kuzas. N sa ta konxe-u, mas ami N ka sa ta proibi-u a faze nada, bo tanbe bu ka ta proibi-m a faze nada. No dja nu faze kel ki nu ta faze, dipôs bo bu ta faze bu vida, ami N ta faze nha vida, sen preokupa ku bo. Pa mi, ago pa otus N ka sabe. Bu ka sabe. Ago, kal go ki é konsikuensias di kurtison ki bo bu ta identifika na nos komunidadi? I tanbe konsikuensia di di korupson é txeu disepsons ki bu ta inkontra na kaminhu. Pamodi na levar di tenpu sa ta konxe pesoas i ten un monti di jovens ta fla, ah N sa ta kurti, óras ki bai más pa la bu sa ta gosta di kel algen i kel otu ka sa gosta di bo. I kuzê ki bu bo kre más di kel algen, mas el sta da kel minimu ki bo ki bo bu. Debe ten na kel korson. Nton, óras ki bu krê más di kel algen, el ka pode da-u más pamodi nhos ka sta na un relason sériu, digamus asin. Nhos sta na un relason ki, sima ta fla, sima gentis grandi ta fla, ratxa nu ei. Ratxa nu ei. Nton, dja. Mas será ki el sta na relason mésmu? Kel-la, kel-la dja nen mi ka sabe fla. Nhos, nhos dexa, nhos dexa li na kumentáriu, será ki kurtison é mesmu relason, asi, no sentidu más puru di termu? Ou, ou kurtison ta limita mesmu a kurti? Sei. E kel-la. Pamodi ami óras ki N sta ta, si ka, bon, ta dipende tanbe di interpretasons, ne? Pois. Bon, pur izénplu, N sta ta kurti un, un sumu, pur izénplu. N toma un sumu, N sta ta kurti kel sumu li. N sta ta relasiona ku kel pessoa, bon, N sta ta relasiona ku el talvês pamodi N ka ten gira na nha korpu i el ta ben relasiona ku mi la déntu, mas prontu. Relason N ta fla más na kel sentidu más profundu, relasionamentu é algu ki abo bu ta kumesa ku un pessoa ku un objetivu diterminadu ki é di konxe-l, ki é di aprofunda kel kel relasionamentu i di konstrui algu através di un relasionamentu. Pamodi kurtison si kalhar ka ten un objetivu diterminadu a non ser kel objetivu efémeru, kel objetivu temporáriu i txeu pasajeru ki é prazer. I kela na na famílias, bu atxa ma ten stadu ta ta djuda ô ten stadu ta disfavorese sobritudu nos nos laris? Mi dja N ten nha konseson mi kela é algu ki N sta perguntau so pa N sabe bu opinion. Modi ki bu ta odja pamodi dentu di famílias pur izénplu ten traison. Nton pesoas ta trai kunpanheru pamodi el ta fla ma el sta na kurtison. I dipôs ten kes ki ta fla nau, kel-li é un kurtison nton é ka traison. Será? Pois, pa mi di já, i traison el ta kumesa já na parti di un konversa. El ta kumesa na un konversa, pamodi kuzê? Konversa el ta kumesa ta trabadja-u na menti. Tudu kel ason ki bo bu ta fala pa un pesoa, abo sta so na trabadja menti, bu pode ka faze, nhos ka pode ka faze pesoalmenti, mas bu sta so na trabadja, prosesa modi ki nhos ta faze. Nton el ta kumesa atraves di di un mensaji o atraves di un konversa. Pa mi. No, kel-la é kel-la é bastante inportanti ki bu fla kel-la pamodi Tudu mesmu ten orijen na menti, ne? Pois. Tudu ten orijen na menti. Abo bu ta, nton bu ta atxa ma, pur izénplu, si mi N sta kazadu ku algen, logu ki N kumesa ta fala ku algen ku intenson di kurti ku el, dja N sta ta trai. Pois, nu ta trai. Ô si nhos sta di akordu? N ka sabe. N ka sabe si nhos sta di akordu, mas si si nhos ka sta di akordu, nhos dexa nhos opinion tanbe, nhos dexa nhos kumentáriu li sin sin. Pamodi kel-li é un tema bastanti delikadu, ki nen tudu algen ten mesmu pontu di vista, i justamenti pamodi sosiedadi ata mostranu un kuza i nos nu sa ta nu sa ta sigi. Nu sa ta sigi, mas nen senpri é benéfiku pa nos. I a nível pesoal, a nível internu, gosi N ta bai un bokadinhu más aprofundadu ô más fundu na na kiston. A nível pesoal, di kel pesoa ki sa ta ba kurti, bu atxa ma ten benefísius ô bu atxa ma ka mutu ten asi grandis benefísius? Ué, si es sa kurti, si e odja ma é un kurtison, axu ki e ta ten kualker kuza la dentu. Si é un kurtison. Mas será ki ta ten algu di novu asi, di konstruídu di novu la dentu di kurtison? Bon, ten muitus kazus ki N ka sabe, pesoas pode fla-u. Ten munti kazus ki na kurtison dja jera te kazamentu. Ok. Dja jera te kazamentu. Ya, kela tanbe ten. Ta dipindi di pesoas. Sin, kela tanbe ten, izatamenti. Ta dipindi di pesoas, ta dipindi di kuze ki bu kre ku kel pesoas. Abo si bu sta na un fazi undi ki bu ka kre relasionamentu, bu kre inspira mas na otu kuza, mas bu sta ta kurti un pesoa so pa bu satisfaze bu prazer. Nton dja bo bu sta la, mas é so pa bu satisfaze kel bu prazer. Bu sta ta ganha un benefisiu la. Ago, otus kuzas. Kel-la kada un ku si. Ok, izatamenti. Nau, kes kiston li é algu ki ka ta mutu papiadu, nton nu ten ki ta konbersa, ki ta rifleti. Pois é, rifleson. É rifleson, nton senpri rifletidu nu ta txiga, nu ta txiga más pa la, pamodi si algen sta ta faze-l, si pesoas sta ta faze-l, é pamodi es ten motivu, ô es ten algu ki sta ta insentiva-s a, es ten influensia. Pois. Pamodi motivason internu, intrínsiku, N ka sabe ate ki pontu ki es ten. Pamodi bu sabe ma amor i konhisimentu du eu é primeru atu di amor ki bo pode izerse riba di bo propi pesoa. Nton, óras ki bo konxe bu eu rialmenti, si kalhar e ka ta leba-u a faze, a bai pa kurtison, ma el ta leba-u a bai pa un konstruson, pa un relasionamentu sériu undi ki bo ta viziona algu más pa la. Nton, pur isu ki sta ta fla-u na kel na kel parti más profundu. Undi ki si nos nu sta ta bazeia nos relasionamentu riba di amor, ô nos vida mesmu riba di amor, si kalhar kurtison e ta fika un bokadinhu di ladu. A non ser kurti kurti un pôr di sol. Pois. Kel é un kurtison formidável. Pois. E ao mesmu ténpu dja é un amor ku sa ta kontenpla, sabe? Yeah. Mas kurtison é di kel ki nu sa ta fala na i relasionamentu entri ómi i mudjer, kes di a poku ténpu algen sa ta flaba di kuza kuza panha. Oh. Eu di leba ki nen ka bu sa obi. Bu sa oia? Bom, kuza panha é un expreson ki ami sima mi ta lenbra-m txeu di kel mundu ki nu sta ta vive ki é mundu diskartável. Yeah. Kuza panha, prontu, dja N bai dja N panha, dja N uza, dja N larga, dja N fuli. Pois. I si algun kuza kontise ami N ka meste sabe. Kel-la é txeu preokupanti na nos komunidadi. Ami N ta atxa ma na kel kontestu di kuza panha, e ta jera un monti gravidez indizejadu. Dja jera. Dja jera. Dja I jera. kulpadu bo, undi ki sta kulpa nu ka sabe. Ki ten panha tudu kel kuza i kel kriansa pode fika sen un rejistu ou sen kualker otu seio familiar ou ku falta di algun amor paternu. Exatamente. I bu sta odja algu ki si kalhar ka sta ta mutu papiadu. Abortu, pur izénplu, é algu ki sta ta subi tudu dia. I sera ki kel-la é atu di amor? Nu sta ta papia di amor li sin sin. Sera ki kel-la é atu di amor ki sta ta aborta aborta un fetu, aborta un kriansa, poi un kriansa na lixu? Nton, é kel-la ki nu ta fla, kel-la é frutu di un relasionamentu non planejadu, un relasionamentu di kurtison i un relasionamentu ki é iguista, puramenti iguismu. Pamodi N krê satisfaze nha prazer i ainda dipôs ki dja N interfere, ô seja, dja N poi un otu ser vivu déntu di kel nha prazer ki mi ba satisfaze dja, ami é kapás di mata kel ser vivu, kel kriatura di Deus, ami é kapás di mata-l pamodi inda N ta obi nha kabésa, nha iguismu. I mi ten un poezia ki N ta falaba sobri isu. Nton, si bu ta konsigi fla alguns estrofes, ba ta oi. N ten un ki ta fla, Kuzê ki é amor na nos mundu di mintira di oji? Kuzê ki é amor? Undi ki bu é kapaz di tra-u vida di un ser? Kuzê ki é amor? Undi ki un algen ki un dia promete-m el ta ama-m, oji el tra nha própi vida? Kuzê ki é amor na un mundu di mintira, undi ki nha pai nega nha própi rejistu? Kuzê ki é amor pa bo, nes mundu di mintira? Abo é bom, djo. Kuzê ki é amor nes mundu di mintira? Djo, sta kompletamenti dentru di kel ki nu sta ta fala. Pois. Kuzê ki é amor nes mundu di mintira? Kuzê ki é amor nes mundu di kurtison? Undi ki sta? Pamodi nos nu ka sta intende profundidadi di kel termu la, si kalhar ate nen un padás. Nen un padás. Nen un padás, pamodi si si bu kontenpla kel amor maior, kel amor divinu, bu ta odja ma nos nu ka sta nu ka sta ta ama nen 5 pur sentu, nen 2 pur sentu si kalhar. Pois. Kuzê ki amor nes mundu di mintira, mosinhu? Nhos ata gobi? Nhos ben, nhos ben kumenta li pamodi es podcast li sa ta dexa-m kada bes más emosionadu. Es podcast li sa ta dexa-m kada bes más kontenti. Mas prontu, i nu ta kontinua li ta diskuti sobri, sobri kel tema li. Bon, óras ki bu alarga un bokadinhu kel vizon sobri kel amor la. I abo Cristina, na na bu interpretason ô na bu vizon, kuzê ku ta atxa ma é un amor autêntiku mesmu? Dja nu dja nu referi a el li sin mas N kre obi na bu palavras kuzê ki bu ta atxa ma é un amor autêntiku. Falando di un amor verdaderu? Verdaderu. Pa mi, amor verdaderu, kredu ten un monti dilema pa fala sobri un amor verdaderu. Sobritudu oji en dia, i ami N ta inxerga amor di un forma, N ka sai si tudu algen ta inxerga sima mi. Ami é un di kes algen ki pa bu konkista-m ô pa bu mostra-m amor, ka bu bai so pa kel parti undi ki bu sa ta ganha otu kuza. Ben pa kel parti, ah, bu kre konvida un pôr di sol, nu kontempla, nu fala di nos dos i nu. Ka meste festa, festival, nau. Kel-li é uns kuzas ki ta non parti amor, ma axu ki bu ta ba ta bai entra otu algen na meiu i ta korta kel palavra. Pa mi amor é tudu, amor é jera vida, amor é é anda di mãos dadas, é é bo. Kontinua, kontinua. Si N fala di amor li sin, amor ka ten difinison konkretu. Pamodi bo ta atxa di un manera, mi ta atxa di un manera, es ki sta sistinu la es ta atxa di otu manera. I pa mi amor é kel-la, ka ten kuza más sábi ki sta xintadu obi briza di mar i odja sol ta pui. Ka ten kuza más sábi ki kel-la. Ka ten kuza más sábi ki bu sta deitadu i ki bu família sta trankuilu, ki bo bu sta trankuilu. I bo sta xintadu ku un família ô ku bu dónu ku bu dónu a konta un parti ki dja pasa, un kuzas ki dja pasa. Mas un dia, si bu para pa bu pensa, nos kriansa ka sabe nen kuzê ki é sukundidu. Ka sabe nen kuzê ki é 35. Ten un frazi di badiu di fora ki ta fla, 35 vira pena máxima. Nton pa mi amor ta kumesa desdi mumentu ki N ta konxe-u la di profundu ki bo ta konxe-m pa nu txiga na kel otu parti. Óras ki eu konxe tudu ki eu sabe kapaz di limita alguns kuzas di meu pamodi nos ninhun é ka perfeitus i bo é kapaz di aseita algun kuza di meu, mi é kapaz di aseita algun kuza di bo i sobritudu diálugu. Diálugu é txeu inportanti na konstrui un amor. Bu sta la bu dialoga, mi N fala di nha difeitus, bo fala di bu difeitus, nu inkaxa tudu kel difeitu na un sinplis i kuzas fásil di rezolve, axu ku ta jera un verdaderu amor. I. Ok. Gosi surji un pergunta txeu dedikadu. Pur izénplu, abo imajina i bu kontra ku un algen, ô midjór, sen sen riformula, kal ki bu atxa ma ta ben primeru, atrason ô amor? Bu kontra ku un algen. Nau, skese kel parti la. N sta ta faze un relabora nha pensamentu, N sta ta faze kel pergunta li, kal ki bu ta atxa ma ten primeru, atrason ô amor? Atrason ô amor? É kel ki bu ta atxa, kel ki ben na kabesa primeru bu pode fla. Inda ten un kuza na meiu ki N gosta, kímika. Mas kímika ten aver ku atrason. Pois, dipôs, acho ki ku óras ki nu ta konxe, konxe, bu ta realmenti bu ta ama kel pesoa. Agora dja se nsina obi. Odja, bu fla ma bu ta odja ma bu ta ama kel pesoa. Agora, kal ki ben primeru? Sera ki era amor o era atrason? Era atrason ki ben primeru. Era atrason? Odja, kel-la é un diskuberta ki bu ben faze, ma bu ta ama kel pesoa. Ao fim e ao kabu, dja bu amaba el, mas bu ka sabia. Ama trabalho. Não, normal, normal. Kel-la é kistons, é kistons di linguajen, mas i bu sabe ma ten atrason ki ta ta ben bira na kel amor, amor di di kazal, ne? Mas ma ten amor ki ki dipôs ta ben dizenvolve, si kalhar, N sta fala gosi na kel amor más puru ki ta ben dizenvolve na kel amor di atrason, di kel atrason karnal. Bu ta kridita na amor a primera vista? Klar. Dja ki sô kontise ku bo? Amor a primera vista? Hã? Acho. Bom, ami mo ki ta fla-u. Ami, asin, N entra na un relasionamentu sedu. Nton, N vive un relasionamentu intensu i N foi filis 7 anu. Nton, mi N pensaba ma éra kel-la ki nha primeru amor, ma kel-la N vive un amor a primera vista. Nton, N ta kridita si na un amor a primera vista. N ta kridita so izisti sen amor a primera vista. Pamodi ami gosta ta leba kel konversa li más pa kel amor mesmu, amor divinu. Pamodi amor di kazal ka ta dexa di ser divinu. So ki anos no. Nu inxinadu ma nu ten ki ta sipara, nu ten ki ta fla amor di Deus é un kuza, amor di kazal é otu kuza. Mas afinal izisti kantu amor? Izisti un amor. Ka izisti munti amor. Pa mi, enkontru di un verdaderu amor óras ki ta xinti kel sensason di Spritu Santu na bo. Kel maior forsa N ka sabe si tudu algen ta xinti-l. I ten monti algen ki ta fla, Ah, nunka N xinti-l ô talvês bu ta fla é nos interesa. Má si bu xinti rialmenti un amor di Spritu Santu déntu di bo, bu ta sabe rialmenti kuzê ki é amor. I maior relasionamentu ki bu pode ten ku un algen, óras ki bu baze-l riba di kel amor divinu, el ta ser mutu más perfeitu, mutu más frutíferu i el ta ser mutu más santu. Pode poi na kel spreson más relijiozu si ki nu ta uza. Pamodi déntu di di kel di kel kanpu di kel kanpu di divindadi di Deus, nu sabe ma Deus ki oriji di tudu amor. Nton, si nos nu ben xinta nos relasionamentu riba di kel amor, ki é kel úniku amor ki nu fla, ne? Nton nu sabe ma nos relasionamentu ta ben ser mutu más perfeitu. Inda ta leba, N ta, N ta leba inda nos konversa más pa la, ki N ta leba kel kanpu di orason. Bu atxa ma dentu di kes amor ki nu ta fala di kel amor auténtiku, bu atxa ma orason é, é inportanti ô nen pa isu? É inportanti, sin. Txeu. Ki ta, na ki aspéktu asi? Orason? Bu ta atxa ma dentu di un relasionamentu auténtiku, nu gosta di fala di relasionamentu auténtiku, kes di kurtison, i kas ki aspéktu ki ta atxa ma orason pode da kel upgrade? I, i, pur izénplu, orason. I lógu ki N ta atxa ma lógu si bu sta ta faze orason, bu sta ta i konversa ku un ser ki bo bu un olhu divinu, pastores. Nton, nosa, é un pergunta orason ta sirbi txeu pamodi el ta djuda-u. En primeru lugar el ta djuda-u mo ku ta txiga la. Modi ki bu ta txiga la? I logu ku ka ten bu ka ten orason, bu ka konxe kel pesoa, mo ki ta fla bu ta txiga na bu ta txiga nel e bo ka ta konprende-l, el ka ta konprende-u i ta jera otu kuza. Nton orason el ta djuda-u a konsentra, a limita alguns frazi i óras ki bu tene kel forsa di orason i sobritudu forsa di Spritu Santu, bu ta konsigi entra na pesoa i fala ku un pesoa di un forma natural. No stress. No stress. Tantu. Não, aquele aí mesmo é algo que tá deixando mesmo assim com. É, muito talvez com vontade de experimenta. Pamodi nunka ten txeu enkaminhamentu na sentidu di nu kria un relasionamentu baziadu riba di kel amor divinu. Nton, txeu bês nu ta kria nos relasionamentu baziadu riba di prisipitason, di koreria, di vontadi di, vontadi di, Deus sabe kuzê. Nton, la nu txeu bês nu ta kai di di buru pa kaka. Pamodi nu ta ben trata di pesoas ki, au fin i au kabu, ka ta korisponde. Ka ta korisponde. Nton, nu ten ki responde antis di nu. N ten un poema ki ta fala di mi. Di bo? Ok. Ken é mi? Mi é fetu di sonhus interonpidu detalhis dispersebidu. Mi é fetu di txoru sen razon ta aji pur inpulsu na xinti falta di lugar ki N ka konxe, spiriénsia ki nunka N vive. Mi, ami é apenas un joven konstruson a buska nha propriu kaminhu. Ami é mudjer ki ta dansa riba letra. Ami é mudjer ki ta dansa riba letra. El ta ta rixu. Pois. Mutu interesanti. Ami é mudjer ki ta dansa riba letra. Gosi bu papia di ami é mudjer ki ta dansa riba letra, bu ta pasa logu pa kes perguntinhas ki N ta fla un palavra bu ta risponde kuzê ki ben logu na bu kabesa. Na bu kabesa. Nton, bo é mudjer, bu fala di mudjer, bu fala pa mudjer, bu ka sta ta fala. Empoderação. Empoderada. Muito bem. Mudjer, empoderação, empoderamento. Homem. Homem. Empatia. Empatia. Ok. Empatia. Deus. Poderoso. Mas explica o que é poderoso aí. Base. Poderoso, pamodi Deus é nha base di tudu. Sem Deus N ka ta faze nada i nen N ka ta konsigi labanta di kama. Deus é kel El ki el ki tene-m li djuntu ku bo, el ki dja pô-m labanta di asin. Oji N faze anu, mas. Nen nu ka fla. Oji é nha aniversáriu, Era pa nu mas. papiaba go. Ka nu faze nada. Ai ai ai. Nton Deus é poderozu pamodi el ki tene-nu li. Ten un dilema di meu ki ta fla, Nu sta li tudu di pasaji, seja mi ô bo ô otus algen ki bu ta ama. Nu sta li tudu di pasaji. Ka inporta si é sedu ô tardi, nos tudu un dia nu ta bai. Faze-m favor di kuida dretu di kel ki ka di bo. Faze-m favor di linpa tudu antis di bu bai. Nu sta li tudu di pasaji. Si bu ten ki diklara oji, Diklara oji. Si bu ten ki da un abrasu, fla oji. Nu sta li tudu di pasaji. Si bu ten un diklarason po da-u di amor. Pamodi son munti tolus ki sa fla ma é bakandesa o tolandesa fala di amor. Nau, bu sta sertu. O bu sta inspira o bu sta distrui kel ki sa ta kridita na amor. Nu sta li tudu di pasaji, seja oji o manhan, nu ka sabe kenha ki ta manxe. Nu sta li tudu di pasaji. Faze tudu oji. Bu kre kontinua en silensiu? Pa más manhan bu lamenta na redi sosial, ai si N sabia? Nau. Nu faze tudu oji, vive tudu oji. Faze sima ki manhan ka ten, pamodi manhan é sô manhan. Ki ta difini tudu manhan é Deus. Nu sta li tudu di pasajen. Seja oji ô manhan, diklara tudu oji. Si bu krê da un abrasu, da oji. Bu krê konversa oji? Konversa oji. Bu krê liga un algen ku ten sodadi? Fla oji, pamodi manhan Manhan nu ka sabe kenha ki ta manxe. Faze tudu oji. Ben panhadu. Aô, bu sa ta surprende-m. Faze tudu oji. Mas, voltandu a tema, si bu sa ta fala di amor, ô é inportanti fala di amor, pamodi bu sa ta ileva algen, bu ta djuda algen a sobresai, a. Sim. Sai liberta di prublémas. Pois. Kel-la é txeu, é txeu inportanti pamodi tudu kel nos konversa li ten pesoas ki ta fla nu sta na paiaiá. Sta na paiaiá na papia di amor li es ka sabe nen kuzê ki é amor. I kes pesoa la si kalhar es nen amor es ka sa ta vive. Pois. Infilismenti. Mas papia di amor é inportanti. Kel-la N ta lenbra di kuzas ki N ta papia manenti ku mosinhus, sobretudu kes ki ta sta más pertu di mi ki N ta fla-s di di mostra gestus di amor. Sa ta fla di abrasa, surizu, karinhu, tudu kel-la é inportanti. Ilojia, aumenta autostima di algen, tudu kel-la é inportanti. Nton, ami sénpri N ta papia ku pesoas a nha vólta, N ta fla-s ma é inportanti nu dimostra amor pa kunpanheru frenti di otus. Pur isu ki na grupu djuntu, txeu bês nos nu ta dispidi di kunpanheru monti bês, nu ta fla, N ta ama-u. Na nos grupu, na nos grupu, alvês di si na porta di, ta sai la, N ta fla, N ta ama-u, N ta ama nhos txeu, nha N bai. É mutu bon. Nton, kel-la é algu ki é un jelu ki nu ten ki kebra pamodi nu ka inxinadu fla kunpanheru ma nu ta ama kunpanheru. I nu nu inxinadu más a si kalhar a poda kunpanheru na kel kriolu puru ne, a poda kunpanheru. Pa kenha ka sabe kuzê ki é poda, poda é é papia mal ô nton é kel ki nu ta fla di di koba kunpanheru. Poda kunpanheru é koba kunpanheru. Pé kunpridu, kabeson, narison i kabelu beju na i pretu. Pamodi pretu é un é un termu ki ki txeu bês na nos na nos kultura nu ta atxa ma é pejorativu, enbóra ka é pejorativu, mas nu ta txoma kunpanheru di prétu ku kel sentidu más negativu di ki pa puzitivu. I ami oji si N txoma-u di préta é más pa puzitivu di ki pa negativu, pamodi N sabe kal ki é puder di nos melanina. Mas kel-la ki é nos idukason ki nu ki nu resebe. Nton, óras ki bu ben ku kel puema li, ki bu ta fla, Nu pâpia di amor. pamodi nu ata djuda i más di kel-la inda N ta fla, nu fase amor frenti di pesoas pa pesoas odja ma amor é fazível, ma amor é ma nu sa ta vive-l, ma é algu ki é di vive, ka algu di sô di pâpia própi. Más di ki sô pâpia nu ten ki ta, pur izénplu, algu ki N ta fla sénpri, ô kazal, pur izénplu, mamá ku papá na Kabu Verdi ten prubléma di da di mai ô pai da kunpanheru un beijinhu frenti di mininus. I anos kriansa nu ta kria, nu ta pensa ma kes kuzas la ka ta fasedu si ô ka ten kes beijinhu, ka ten kes karinhu, ka ten kes palavra di amor. I anos nu ta odja txeu bes, nu ta fla, ah nha pai ta ama nha mai, nha mai ta ama nha pai, mas Un monti bes es sta la so ta xatia so ku kunpanheru nha frenti. Ami kuza ki N ta oia, es ta manda kunpanheru waka más di ki fla kunpanheru ma ta ama kunpanheru. Sa ta irita más txeu. Nton ami é kel-la ki ki N ta ba ta kria ku el. Óras ki mi N ranja nha pesoa, nha algen ki nu ta vive djuntu, nha dimonstrason pa di amor pa el ta ser di mésmu manera. Sô ki na kel si nu bai óras ki nu bai na kel ritmu la nu ta atxa ma nu sta sértu pamodi kel-la ki nos. Ta atxa, nau, é bon namora pa N manda-u boka. Pa N ta sanha na bo sima mininu. Abo é nha mudjer, N ta sanha na bo sima mininu dentu kasa. Kel-li é ka normal. Pamodi tudu algen, tudu algen ten, ten kel sensibilidadi tanbe, ta xinti. Nton mi ka pode sta ta sanha na bo di kualker manera pa kualker kuza. Mas obrigadu pa kel puema la, obrigadu pa mesmu pa es partilha li, ki é txeu riku. I man, ten más alguns palavras inda pa N fla pa bu spresa más. Dja nu sta ta tirmina pamodi dja ténpu dja sta la ta bai. I kuzê ku ta fla-nu di fé i relijion? Fé. Pa mi fé é kel ki bu ta kridita nel, kel ki mi N ta kridita nel i ta jera Kel-la ki nha fé. Si bu ten un fé na algu, N ten fé ma N ta, ô ma séu izisti, ma infernu izisti, ô N ten fé ma N ta konsigi kel-li. Nton, pa mi, kel ki mi N ta kridita nel, fé. I relijion? Relijion é nos. N ten un frazi ki N prende ku nha pai. N ka sabe si é sértu ô si nhos ta atxa sértu, mas nha pai sénpri ta fla, A relijion é a salvason du ómi. I oji en dia há várius kaminhu ki nu pode sigi, mas N pode bai na un, é kel-li ki é sértu. Bo ta fla kel-li ki é sértu, mas Será ke ta muda-m? Si mi N ka muda la déntu, será ke el ki sa muda-m? Si N ka muda, tudu mudansa é la déntu. Ten un frazi ki sénpri ta fla, déntu di algen ki é algen. Nton, bo é bu própi ténplu. Bo bu sa ta sfakia bu própi korpu, bo bu sa ta firi bo mésmu la déntu, bo é kapaz di tra bu própi vida. Nton, bu ka sa ta kuida di bu relijion. Pamodi nos korpu é nos ténplu. I pa mi, i relijion é nos. Enkuantu bu sa ta alimenta bu fé, bu sa ta i transborda amor, kel don ki Deus da-u, bu sa ta uza en benefisiu propi i non so di bo i di otus, i kel bu don sa ta sirbi pa otus pesoas, i kela bu sa ta kuida di bu tenplu. Pamodi mi N ta lé un poku i óras ki forsa divinu óras ki e ben e ka sta ben skodje ah bo sta na kel-li nton nu bai bo sta na kel-la nu bai nau e ka sta ben skodje pa kel-li pa kel-la sta ben skodje pa kel ki bo bu faze la dentu nton é mi pa mi relijion é mi mi é nha propi tenplu. Ka ten más palavras pa fla. Exatamente, nos é nos próprio ténpu, ami é nha próprio ténpu. Nton i más un palavra sô pa nu odja kuzê ki bu ta fla di nos sosiedadi oxi. Kel-la é últimu palavra ki N sa ta fla-u, sô pa bu, sobretudu na kiston di amor, dentu di kel tema ki nu sta li. Sosiedadi, nos sosiedadi, bon, kuzê ki N ta fla di sosiedadi? Falta txeu diálugu i umildadi entri nos. Txeu, txeu mésmu. I sobritudu diálugu, pamodi ki N sta fla diálugu? Son i oji en dia txeu ki sta ta kontise é pur falta di diálugu. Si sta ta obi un, un na kes ténpu di nos avó nu ka ta obi kriansa pikinoti ô adolesenti dja tra se própi vida. Ô. Un maridu ku mudjer dja obi algun dizentendimentu ka sa vizinhu la pa ba da konsedju. Oji en dia ten kel dilema ki ta fla géra di mudjer ku maridu ka ta ka ta podu kudjer. I é kuzê? Óras ki ka podu kudjer kuzê ki sa ta obi? Nton pa mi sa na nos sosiedadi sa ta falta txeu diálugu, sa ta falta txeu umildadi entri nos. Diálugu, bu ten algun kuza fala, fala. Pamodi ki pesoas ka ta fala? Pamodi N sa ta konta-u gósi li, é bo ten bu midjór amigu ku sa ba konta. Nton, é óras ki bu konta ki mi N obi kuzê ki ta jera. Desepson i mi N ta fitxa la déntu. N ka ta ten kunfiansa más di fla-u más nada di mi. I tudu kel-la ta akumula, ta akumula kuzê ki ta jera? Duénsas. Kuzê ki é duénsa? Duénsa ki oji, entri aspas, txeu algen sa ta fla briu. Depreson ki oji ki sta ka kaba ku nos joven. Nton, sta ta falta txeu diálogu entri nos, empatia, pasiénsia, umildadi. Kel-la ki meste txeu na sosiedadi. Muitu obrigadu. Di nada, obrigadu a mi. Bu tene txeu mensajens ki bu ten ki ta transmiti i N ka sabe si nu ka ta torna txoma pa otu tema. Oxi, oxi nu papia di amor, ma si kalhar otu dia nu ten papia di otus temas ki bu ta dizenvolve dentu di bus puemas. Tá bon. I pode sta priparadu pamodi já já pamodi bu ten dja N xinti ma bu tene txeu txeu mensajens. Txeu, ya. Txeu mensajens i N ta odja un pesoa rika pur dentru. Rika i ta parse ma bu é filis. Obrigadu. Ta parse. I é, mi txeu filis. Ok, Tudu kel poku ki N ten. Nau, kel-la ki é inportanti pamodi nos nu ten ki ta sabe kenha ki nos é. Pois. Si bo é feliz, bo ten ki ta sai ma bo é feliz. Bo bo ti mostra kel felicidadi. I kel-la é txeu, é txeu i enkantador. I N gosta txeu. Sobretudu óras ki N odja jovens moda mi, ku kel menti. Pamodi gósi txeu pesoas ka sta kuida di menti, nu sta ta konsumi so kel ki redi sosial sta ta da-nu. Sobretudu na kamada más jovens, kes Kes ki ta fladu minis di. 2000. Pois. Nton txeu bes i maior maioria des, N ka ta fla tudu pamodi ten monti di jovens di 2000 ki sta ben pozisionadu i mi sta kontenti, mas ten maioria ki sta perdidu na redi sosial ki sa ta konsumi so kel ki redi ta da-l i el ka ten nen koraji di bai buska kuzas novu, kuzas ki ta idifika-s. Ten un frazi ki N uza na un na un ki N ta uza na un puema di meu, ki é sobri minis di 2000 ki ta fla, Bu kre kulpa minis di 2000? Bu skese ma speiu ta rifleti nos kara? Hey! Forti, ah? Pois. Exatamente. E kel-la é ta fla-nu pa nu ka ponta dedu. Pois. Pamodi minis di 2007 ta konporta si tanbe. Txeu bes é kulpa di kenha ki é más grandi. É ke kes atxa. Sai. Dipôs nu ta ponta zero, ta faze asi asadu, ma si nu djobe más pa la, alvês si kalhar é un eransa ki nu tene, un é algu ki nos nu provoka la ki nu gosta ma ten kodje frutu. Nton, mutu obrigadu. Obrigadu eu. Gratidon mesmu di kurason pa es partilha li. N ten serteza ma mosinhus ki sta ta sisti-nu ma ta kontenti ku es podcast li, bon mi N sta kontenti. I nhos subskreve na kanal, nhos partilha kel kontiúdu li. Cristina e ten si página, bu ten si bu página na? Cristina Rodrigues Poetisa, Cris Poetisa. Na Facebook i? Na Instagram. Na Instagram. Yeah. I la bu ta publika kuzê? Nhas frazis, alguns partisipason na alguns kuzas. Ok, bus puemas. Nhas puemas, yeah. Em vídeo, em áudio, em em textu? Em textu. N ta inspira más na Tipu N ta tra un fotu di un pôr di sol, N ta faze frazi ku el. Ok. Tanbe bu ta bu ta sigi. Não, djuntu yo sa ta sigi, né? Ya, djuntu yo sigi. Kela dja. Só pa sabe ma Cristina el ki entra em kontaktu ku djuntu pa e ben faze kel gravason li i nhos odja kuzê ki el traze-nu. Imajina, nos nu ka konxeba Cristina, mas el ki fla, Oia, N ten algun kuza pa N da. I kel-la é mutu bon. I si nhos jóven nhos tene algu pa nhos da pa sosiedadi tanbê nu sta li. Nu tene spasu pa nu grava, pa nu konbersa, pa nu mostra pa mundu ma nos tanbê nu sa ta pensa, nu sa ta evolui, nu sa ta dizenvolve nos kabésa pa nu pode dizenvolve nos komunidadi. Ka nhos skese di sigi Cristina Rodrigues, poetisa, na Facebook i na Instagram. Ka nhos skese di sigi nos kanal, di sigi nos pájina, di subskreve, di partilha, di da gostu, di kumenta i nhos sta avontadi. Já já nu ta ben ku más novidadis, pur isu nhos ativa sininhu pa nhos ka skese. Gratidon nhos tudu la di kaza. Cristina. Muito obrigado. Obrigado, eu. Nu sta li djuntu, nu pode. Djuntu, ya. Obrigado.